Bonzour tou dimoun, mwa se Matthew Prosper e nou lor enn nouvo epizod pou le ICCC, the International Christian Chamber of Commerce. E azordi, nou ena le prezidan di ICCC, Jean-Maurice Prosper, e pou ki nou tous bann lezot size ki asosie avek lapolitik. Alor, Jean-Maurice, mo les twa koumanse. Bonzour Matthew, bonzour nou bann oditer, seki pe ekout nou, seki pe get nou osi. Se touzour enn plezir pou ki mo vinn amenn kelke explikasion par rapor a seki Lasanm de Komers pe fer. Donk, ladernie fwa, nou ti koz lor politik, me se te pa ase pou nou koz lor tou. E se swar, mo la pou nou reponn a sertenn kestion e pou ki nou amenn ankor dot eklersisman par rapor a seki Lasanm de Komers fer e seki le kretien profesionel bizin fer dan so lavi e kouma nou bizin et angaze dan tou le domenn, tou le sfer de nou lavi, si nou enn profesionel e si nou kretien anmemtan avek nou bann valer ki nou amene. E azordi, se nou segon epizod ki nou pe fer lor sa seri la. E le tem dozordi, se le media. E le media, li ena boukou linflians dan nou lavi. Nou pa pou rann noumem kont ki kantite letan nou pase par semenn ou mem par zour lor bann rezo sosio. E se inkrwayab. E nou pa rann noumem kont ki nou panse li pe afekte e nou pe vinn bias dan enn serten sans akoz bann zafer ki nou pe gete anlign. E san pli tarde, mo les twa koumanse. Yes, parski, anfet, nou ti dir ladernie fwa ki ena bann sfer dinflians, ena set prinsipal, e enn ladan se media. Ok? Donk, le media se refer a tou seki veikil linformasion. Se sa ki nou vinn dir media. Tou seki veikil linformasion, linformasion ki nou kapav gete ek nou lizie, linformasion ki nou pou lir, e sirtou linformasion ki nou tande osi. Donk, bann rapor de bann aktivite, de bann informasion, de tou seki pase, kouma eski se raporte, e kouma eski le piblik, aster, kan li lir, li pou interpret sa, e li pou krwar ladan, e li pou viv so lavi, li fer limem enn opinion, li pou pans tel, tel zafer, li pou fer enn dediksion par rapor a seki li pe lir, seki li pe gete, ek seki li pe tande. Donk, le media ena enn inflians inkrwayab lor tou dimoun, parski se seki pe dir twa, donk to krwar ladan. Se seki to pe trouve, to dir, be, sa mem inn arive, se seki pe et reporte, se seki to dir. Donk, to ena le zourno, to ena bann outlet, news outlet online, to ena bann dimoun ki koz boukou lor social media, bann dimoun ki amenn, ki ekrir, ke se swa bann zournal, ke se swa bann liv, ke se swa bann dokimanter. Donk, tou sa la, apel sa media, parski nou pe amenn linformasion e bann dimoun pe konsom sa bann linformasion la. Ena enn gran danze, si linformasion ki pe et veikile, se bann fos linformasion, ou bann linformasion ki manipile, ou bann linformasion ki invante. Donk, kan dimoun pe lir e ki zot pa kone, be zot pou fer zot enn lopinion lor seki zot pe lir, lor seki zot pe tande, e sa pou ena boukou lefe boul de nej. Donk, nou ena enn gro risk de misinformation, oubien de, kouma dir, makiyaz dinformasion, oubien enn mank dinformasion toukour, kot pa koz bann zafer ditou, pa reporte ditou, donk bann dimoun pa kone. Dayer, ena enn verse Labib ki dir, "Faute de connaissance, mon peuple périt." Donk, pena konesans, nou pa kone ki pou fer e nou mor. Donk, e mo rapel toultan, ena enn lexanp inkrwayab, se ki nou koz lesklavaz, se ki si enn dimoun, li pa gagn linformasion ki lesklavaz inn aboli e ki li lib, li pou toultan pe viv kouma enn esklav. Le moman ki li gagn linformasion la, be, li pou kone ki mo bizin lib, mo pa bizin esklav. Parey kouma enn kikenn, mem esklav, si enn kikenn vini dir, "Ey, to kone, be, esklavaz inn fini, to'nn libere," alor ki se fo, li nek sorti, li gard, li dir, "Mo lib," li ale, so patron nek touy li parski enn esklav. Donk, misinformation, se seki nou dir, le media ena enn gran inflians lor nou lavi, e nou pe dir ki le kretien, d'une façon ou d'une autre, nou bizin involve dan le media. Seki to pe dir, li konpletman korek. Nou bizin kapav konpran ki plas le media ena dan nou lavi. E nou bizin, kouma lexanp esklav la, se vre, se exakteman sa ki inn arive avek bann esklav dan lemond. Ti pe vinn anons zot labonn nouvel, me misinformation, pena okenn ant sa bann esklav la ki'nn ekoute, oubien se zis enn parti ki'nn tann bon nouvel, e leres inn al zet zot lekor. E malerezman, ena pa zis dan lekote di media, me ena boukou sfer dan nou lavi ki koumsa. Ena, bien souvan, defwa, bann bon linformasion ki vini, be, we are not at the right place at the right time, e nou completely miss out. E sa pe osi et le kontrer, kot we are in the bad place at the bad time, e enn zafer unfortunate ariv nou. Me mintnan, konsernan le media, nou kone li enn problem, parski li pa pe met nou dan okenn pozision davantaz, pa zis sur laspe politik, me mem an zeneral, bann etidian ki al lekol. Se enn misinformation sur kouma nou pe servi li, oubien se enn misinformation antan ki se enn problem ki pe bizin et regle e kot nou bizin, set fwa si, servi li dan enn fason konpletman diferan? Kan nou dir lemedia kouma enn sfer d'inflians, li ve dir inflians pozitif ek inflians negatif. Lemedia an elmem, li pa ni pozitif ni negatif. Parski lemedia servi, se enn platform kot nou amenn linformasion. Ninport ki kalite linformasion nou pe koze la, hein, ninport ki media. Alor, le problem ki nou pe dir, se ki nou bizin ena enn balans. Nou bizin ki lezinformasion ki veikile dan lemedia swa vre, swa korek, afin ki dimoun gagn linformasion ki bizin. Donk, aster kouma nou dir taler la, ena le social media ki la zordi, boukou zafer online, ena boukou d'informasion, boukou de content ki out there, e ki dimoun ena enn move itilizasion de sa bann content la. Exanp tipik, lafwa de lasemenn la, mo pe get enn graf ki montre bann sanzman, bann letan ki nou ti akorde. O depar, tou dimoun ti pas boukou letan an fami, me zordi zour, tou dimoun online. Alor, zot pe pas boukou letan konsom konteni an lign, zot pe aksed diferan sours de media e zot pas letan zis ladan. Donk, sa osi li vinn enn move zafer. Litilizasion de bann sours media, de bann diferan platform mediatik, me osi, lot kote, zordi zour, nou pe koze kouma ena boukou deepfakes, misinformation, fake news ki pe anvayir, parski bann dimoun pe servi lemedia, parski zisteman, linformasion vinn ena enn linflians. Nou fini kone ki linformasion ena enn linflians. Donk, zot servi bann media pou pas ninport ki move informasion pou ki zot ariv a zot bi. Fer kouma dir nou anvi nwir a enn, fer kouma dir zordi mwa, ale right, mwa, mo ena mo senn dalimantasion. Mo enn fast food, ek sa arete. Mo ena enn konpetiter. Il suffit ki mo nek lans enn fake news au détriment de sa lot konpagni la, mo konpetiter, parski kan dimoun pou get sa, dir, "Oh, yo," li pou krwar ladan, parski li pa pou met an kestion lavalidite de zafer ki vinn piblik. Me si li piblik, be, li bizin vre. To pou gagn enn mouvman de personn ki pou krwar ladan e pou dir, "Eh, nou pa pas kot bann la," e zot pou koumans enn komanter oubien bann gossiping akote de la. Pandan se tan, sa lot konpetiter la, li fini perdi biznes li, enn sertenn kantite de biznes. Aster li isi, li bizin ena regagn rekour o media pou al de lavan, pou vinn sanz tousala. Refer fas. Pou fer fas tousala. Mintnan, nou kone ki lemedia raport boukou tou seki se pas politikman. Tou bann desizion, tou bann aksion, bann aktivite, bann retonbe de lapolitik, nou koze se kwa lapolitik lasemenn dernier, dan nou emision presedan, tousala raporte lor news. Mintnan, sa dimoun ki pe raport sa news la, sa news anchor la, li bizin fer sir ki li pa bias, li bizin donn news la tel kel. Li pa kapav vinn enn pansan pou enn sertenn parti, lerla kan li koze, li toultan pe koz kont lopozision oubien kont le gouvernman. Li bizin kapav amenn linformasion tel kel san ki li zwe avek li. E se la kot nou dir, nou, le valer ki nou defann, be, nou bizin osi laba. Se pa enn kestion di kretien bizin amenn Labib ou bann verse biblik dan lemedia. Non, nou bizin, nou, bann valer ki nou dir ki se laverite, latransparans, lazistis, e lakonpreansion, lanpati, tou sa bann zafer la, fer ki kan nou pe zer nou media outlet, nou sir ki nou pe raport bann zafer tel kel, mem si li negatif, me lepep, lepiblik, ena bizin kone. Mintnan, nou pe raport tou, mintnan, o nivo edikatif e o nivo pedagozik osi, nou bizin kapav pe raport bann zafer tel ki son, san ki nou met nou lopinion, parski nou lopinion kapav, lerla, inpakte lopinion dimoun la. Donk, li pa fer limem lopinion, nou fini donn lopinion lor enn size ki nou raporte. Me to pe fini dir dimoun la kouma bizin panse. Donk, la netralite de lafason ki nou amenn lemedia extrememan inportan. Parski li inflians dimoun. Li inflians dimoun. E ena enn lot sfer ki inpe lie osi, se leisure and entertainment. Kot la, se lamizik, ladans, tou seki apel leisure and entertainment. Dimoun ekoute bann parol lamizik la. Right? Dimoun ekoute. Seki to pe dir, seki to pe prononse, pou ena enn lefe lor boukou dimoun. Koumsa mem, ena bann dimoun ki ekout bann sertin tip de mizik, zot fini par suiside, parski bann lamizik la mem, bann dimoun la pe viv kiksoz, e zot pe rakont sa dan zot lamizik. Ena bann dimoun ekoute, go hang yourself. Li ale, li al fer bann zafer la, nou gagn boukou de dram. Donk, media inkrwayab, inkrwayab. Nou get mintnan, an plin, kan ti ena plin period politik, me tou bann parti politik, se ta ki pe akiz l'un à l'autre. Tou, a lafin de la zourne, to pa resi kone ki divre, telman nou kone bann la manipile. Donk, si nou zwe se ze la e ki nou les manipilasion, be, nou fini mal. Donk, se poukwa se inportan ki lemedia ena enn sertin kontex kot pe dir laverite, bann informasion verifiab, korek, ki pe et partaze. Biensir, nou kone so bann lakinn, ok, nou pa kapav gagn informasion 100% vre, me mo panse ki nou, nou bizin kapav ena enn media kot nou prezan pou inflians. Poukwa nou pe dir le kretien dan lemedia? Nou ena osi enn vizion de soz. Se seki nou apel the Christian worldview. Nou get bann zafer de nou pozision, kouma Die permet nou analiz bann zafer atraver bann valer ki nou partaze. E petet nou kapav get bann sitiasion e amenn enn analiz diferan d'une personne que l'autre. E nou, lerla nou analiz petet meyer, kot nou ranpli lespwar, nou ranpli lespwar, nou ranpli de sazes, nou ranpli de volonte pou fer lesoz bonn. Petet kan ena bann sitiasion ki paret difisil e kritik, kot pa paret pou ena lape, me nou, nou amenn enn vizion, enn lektir de set soz, enn rapor de sa laktivite, levennman ou seki inn arive, parski nou pe ankouraz larekonsiliasion, lavizion ki nou done, permet enn diferan, enn alternatif rezonnman par rapor a sitiasion, san ki nou pe esey zwe ou manipil lintere piblik ou lopinion piblik. Alor, se vre seki to pe dir, nou ena enn siper gran responsabilite. Tou bann itilizater, pa neseserman bann dimoun ki ena enn gro following, pa neseserman bann parti politik. Kan nou pe poste, nou bizin kone ki nou pe poste, parski nou pe afekte lezot dimoun, nou pa kone kisannla ki pe trouv sa. Li kapav enn zanfan 6 an ki pe pran portab so bann paran, e misteriezman, demin to tann zanfan la pe zoure akoz seki li tande anlign. Bann sanson ki pe et poste, nou kone an Moris, nou pa neseserman ena bann sanson exanpler avek bann parol exanpler. Mwa, mo kontan dir, si nou ti bizin reprezant Moris avek bann sante ki nou ena, pa ti pou bon ditou, ditou, ditou. Alor, nou ena tou sa bann zafer la ki ena anlign. E se ninport kel personn ki pe avoir akse a sa. E se vre, nou ena enn responsabilite antan ki bann dimoun ki poste, antan ki bann personn aktif lor bann rezo sosio. Me mintnan, les nou dir nou pa kapav kontrol sa. Parski toultan pou ena bann dimoun ki pou fer bann zafer stipid anlign, be bann dimoun ki pe konsom sa, bann user, ki nou, nou kapav fer? Non, les nou explik enn zafer ki inportan. Nou ena seki nou apel la liberte d'expression. La liberte d'expression, nou ena li tan ki nou pa koumans anpiet la liberte de lot personn. Mo liberte d'expression pa kapav enn insilt pou twa. E kom tou le liberte d'expression pa kapav pe overstep dan kot mwa, mo konfortab e ki mo kapav viv. Donk, alor, an respektan la liberte d'expression, ba, lemedia lib. Donk, me bann dimoun bizin kone ki zot pe mete laba. Alor, poukwa nou koz involvement de kretien dan lesfer de la media, de media? Se parski nou kapav ena enn sertenn soz, nou pa dir sansir, de kontrol de ki tip de media nou pou ete. Par exanp, si mo ena enn radio avek bann valer ki mo ena, mo kone, mwa, ki mo pou ena, nou policy, se bann content, parental advisory, nou kone, ena bann lamizik ki parental advisory. Oubien pou bip bann zour, et cetera. Donk, nou kapav ena bann zournal, ou bann chaîne, ou bann diferan mediatek ki dir, ok, nou plis family oriented. Donk, nou bann content ki nou pe prodwir, se family oriented. Nou ena sa partou. Nou ena, par exanp, nou ena Netflix, nou gagn tou seki ena. Apre, nou ena Pureflix. Pureflix, li donn prinsipalman bann film avek bann valer kretienn dedan. Donk, ki bon pou tou dimoun, me savedir li pa pou donn tou demagozi ki ena e tou seki nou kone n'est pas bon, ok? Mem si tou dimoun dir zot lib, me ena bann zafer ki nou kone ne se fait pas. Donk, e se sa balans la ki bizin. Azordi, mo trouve nou pena akse a, dizon, enn sertenn tip de media ou de content online kot nou dir se filtre e ki mo kone mo pe al laba, mo pa bat ek enn zafer. Se koni ki kan nou al website, si nou al download, trwa kar ditan nou bat avek bann zafer pornografi parski li anvayir partou. Mo dakor, mwa, to lib pou exprim to mem. Me mo bizin kapav al dan sertenn lie kot mo kone, mwa, mo pa pou tap ek bann zafer ki pou ert mo sansibilite. Donk, e se sa ki nou pe dir. E se sa, kan nou pe dir media la, nou pe dir tou le platform mediatik ki existe, right? Ke se swa dan le zourno, nou dir, ke se swa dan le news, ke se swa online, azordi online, ke se swa bann chaîne YouTube, se bann media outlet, parski ena boukou dimoun, ena zot prop channel, zot vinn dir boukou de soz, mo pa le dir ninport kwa, mem si ena dir ninport kwa, zot vinn balans tou zafer, e dimoun ale al konsom sa bann content la. Donk, di kote de litilizater, be, nou bizin enn bon sans noumem. Ekoute, si mo anvi get bagas, mo pou al rod bagas la partou kot nou ete, kot nou ale. Mo pran lexanp, regard ladernie fwa la, Twitter, enn lepok ti pe dir dimoun ti pe dir kontrol Twitter, donk, mo servi Twitter. Apre, inn gagn Elon Musk, inn liber Twitter konpletman. Vremem, dimoun dir ninport kwa. Mo asir twa ki trwa kar mo bann feed, sa fwa ki monte, se ranpli avek bann content pornografik, parski bann la lib. Avan, ti ena enn sertenn kontrol kot to pa ti pou trouv sa bann zafer. Azordi, se ranpli. Donk, se sa ki nou dir liberte dexpresion e bann content ki nou ena, bann interfas media ki nou ale, nou bizin, nou, swazir kot sa nou anvi ale e kot sa nou pa anvi ale. Si nou kone enn plas danzere, nou pa met nou lipie laba, parski nou kone li danzere. E nou pa nou al laba, nou dir, "Ayo, ena problem la." Me ki to al fer laba? Donk, ena enn sertenn kontrol de nou kote ki nou bizin exerse, tou kom li bon ki nou involve e ki nou prezan dan bann sfer de media, pou ki nou kapav amenn enn sertenn sens de bon sans, e de valer imenn, valer moral, valer etik, pou ki sa zournal la, oubien sa ninport ki zafer media ki nou pe pibliye la, li, nou kone ki se enn manze, bon manze, healthy, ki dimoun la pou konsome, ki pou grandi avek sa. Donk vwala. E la Chambre de Commerce, nou pe sorti avek nou prop magazinn, nou pe sorti, biensir, nou, ki fer? Parski nou anvi, nou osi, nou ena enn ley lor seki pe pase otour de nou, e nou anvi rann enn rapor de zevennman dan le biznes, prinsipalman nou involve dan le biznes, me osi lapolitik osi, e lezot sfer de seki sela dwa et selon nou. Donk, se seki nou dir, enn media ki suit nou. Donk, enn sfer de media pou le kretien, it's okay. Parey kouma bann mizilman ena zot sfer de media, bann boudis ena zot sfer de media, se ok. Zot veye a seki le konteni ki zot pe partaze, li an lign avek bann valer ki zot defann. De mem pou nou osi parey. E mintnan, kouma eski nou fer pou nou met tou sa de lavan? Oh, kouma nou fer? Parey, nou toultan dir nou bizin langazman. Langazman, sa ve dir kwa? Nou bizin ki bann profesionel, parski nou pe parl dan bann zafer profesionel, angaz zot, par exanp, nou dir media. Ok, si pena okenn chaîne, nou dir radio kretienn. Ki, kan nou dir kretien, sa ve dir ki se anime, deryer, ena bann valer kretienn ki defandi. Se pa ki nou pou gramatin, kan tanto nou koz zis kretien. Nou pe koz bann offering dan le piblik, setadir dan Lil Moris, setadir nou bizin ena bann konteni ki fit a tou dimoun, selman bann valer pou definir ki zanr de konteni, ki bann zafer ki nou fer, pou ki dimoun la, kan li kone, li kone, "Hey, mo pe al dan enn safe place." Nou pe al dan enn safe place parski se enn servis piblik ki nou pe ofer. Nou kapav osi, ena bann radio kretienn an lign, kot zot, se pou le kretien, kwa. Kan to pou al laba, to kone to pou gagn verse biblik, ansegnman, et cetera, pou zot, parski se enn safe haven, kot nou ale, nou gagn nou bann news. Me sa, se kan nou fer li sinpleman pou le kretien. Me kan nou pe koz nou angazman dan le marketplace, sa ve dir nou pe servi tou dimoun. Donk, nou bizin kapav ena bann platform lib, sin, sof, kot ninport ki dimoun vini parski li viv e li kapav konsom bann informasion, gagn akse a bann news ki reflet reelman seki pe arive, san ki li bias, san ki li inflianse, san ki nou pe esey pous enn azanda ladan. E ki li, nou kone sa news la, nou kone li bon. Azordi, ena, tou dimoun dir CNN fake news. Pa get CNN, oubien pa get tel news, oubien pa get tel news. Oubien to dir, mem dan Moris, tel, tel zournal, pa gete parski, ok, sa li servi gouvernman, oubien, oh, sa li o servis de lopozision. Donk, ena sa bias la, sa ve dir, Boukou de fwa, bann dimoun inn lir oubien konsom sa konteni la, inn trouve ki, ah, me to ena enn azanda, se de pouse tel, tel parti, to koz zis bann la an bon, leres to kritik toultan. Donk, ena sa debalansman, sa inequality o nivo de media ki nou pe konsome, ki toumem nou bizin revwar, ki nou ena enn zafer netralite kelkepar. Lakestion, eski nou kapav ariv a enn netralite kan nou pe analiz sertenn zafer, nou pou touzour ena enn lopinion, me si lopinion la onet e kler, san ki li pe esey pous mo lopinion lor pou twa, it's a good thing. Me nou bizin travay lor la. Se pa enn zafer ki osi sinp, nou tou nou opinionated dan tou zafer. Nou ena enn ang de vi, enn ang ki nou pe gete. Me au fur et à mesure, in as much as ki nou ena enn sfer, enn media, ki mem si nou ena nou lopinion, me nou report li tel kel, pou ki dimoun la, li kapav fer so prop lopinion de la soz, that would be the best thing. Nou bizin kapav protez lopinion san ki nou pe bles bann lezot dimoun zot lopinion. Yes. E mo panse se sa zafer ki pli difisil osi konsernan bann media. Dimoun nek koze, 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 zot pa kone kisannla sa pou touse, me non, lapersonn, kouma li, li pe pran sa. Se, mwa, mo kontan dir sa bann dimoun, kan to pe koze, to pe koz avek to lemosion, avek to lexpresion, to pe koz avek to lame, to pe koz avek to lizie, to labous, dimoun trouv lemosion ki to pe degaze fizikman, me to kapav vinn pans enn zafer bien, me kan to met li lor ekri, black and white, lor enn comment section ou lor enn post, dimoun pa kone kouma to ti pe resanti, ki to ti pe rod exprime. E se sa ki malere deryer sa. Mintnan, nou kapav koz kantite nou anvi, me se enn mank ki tou bann platform mediatik ena, parski nou pa pou kapav demontre lemosion atraver enn lekran portab. E mo panse la, se zis lor bann dimoun, zot konsians, ki zot enn responsabilite personel e osi enn gran matirite kan pe koze anlign, zot bizin kone ki zot pe fer. Yes, yes. Nou, kouma nou dir, to ena, si nou pran lexanp manze. Tou dimoun manze. Ena tou kalite manze. Ena healthy food, ena unhealthy food, ena poisonous food, ena tou. Donk, aster si nou, nou anvi et an bonn sante, me nou al manz healthy food la. E lafwa nou kone bann manze pa tro healthy, me li bon. Nou al gout enn tigit, nou manz enn tigit, nou pa tap enn fast food, et cetera, et cetera. Me se nou responsabilite. Se nou responsabilite. Donk, me, par kont, ceux qui sont dans les médias, sa bann chef ki prepar bann pla la, nou bizin kapav ena enn panopli de pla ki nou kone, ena enn ki apel healthy food, savedir sa, nou sir ki to pe konsome, to pe manze, to pe konsom sa, me to pou korek. Nou pa pe met pwazon ladan. E ki pena bann melanz osi. E pena bann melanz e ki li korek. Donk, se tre inportan, se tre inportan azordi, parski bizin ena enn media ki azir kom enn balans kont, nou koz lapolitik boukou, kouma li inflians nou lavi. Nou bizin bann media ki amenn enn sertenn balans ou enn kontrebalans kan ena bann iregilarite, oubien nou ti gete la dernie fwa, ena bann sekter ki inpe lese pou kont, e ki bann media raport sela. E se pe ki gouvernman pa pe rod tras zot, zot pa pe trouv sa. Donk, kan le media vini raport sertenn sitiasion ki pe et veki dan landrwa, deryer, li raport li kouma el e, e ki lerla, lezinformasion pase. Gouvernman kapav kone, dimoun kapav kone, to konpran? Ena tou sela a fer. Donk, tre inportan, le sfer de la media. Donk, nou kapav rant dan, nou ena media piblik, nou ena media prive, nou ena media gouvernmantal, nou ena boukou tip de media, e nou trouve ena plizier platform. Mo panse osi ki bizin, ena bann lalwa, ena bann regilasion, regulations par rapor a si to dan le media ou dan lapres, ki to gagn drwa fer, ki to pa gagn drwa fer, kouma to sipoze fer bann zafer. Donk, ena tou sela, me toultan, nou pou trouv bann post ou bann zafer ki opinionated. Mo pa krwar, donk, par exanp, la mem mwa, kan mo pe koze, otan ki mo pe koze, mo ena enn lopinion kretienn de tou seki mo gete, parski sa bann valer la kondwir mwa. Donk, tou dimoun ena so bann valer ki kondwir li. Me selman, a sak fwa ki mo koze, mo fer sir ki mo bann valer, li pa pe pous mo relizion lor dimoun la, parski mo anvi ki zot tou vinn kretien. Donk, kan nou pe koz le profesionel kretien dan le mond du business, on the marketplace, nou pe dir, nou pou azir ek bann valer ki nou ena, pou ki bann dimoun trouve ki nou benefisie de nou bann valer. san ki nou ena enn azanda kase, ki nou pe esey konverti ou kwa ki se swa. Non, nou pe zis anvi servi e fer zot benefisie de bann bon zafer ki nou ena. Legalite, nou kone laparol dir ki laverite est importante, nou pa koz manti. Donk, nou pa kapav koz manti, nou pa kapav fer palab, nou pa kapav fer gosip, nou pa kapav invant bann zafer. Imazinn enn media ki ena vremem sa bann valer la, e so bann reporter defann sa bann valer la. Mem si nou kretien, sa pa anpes nou et enn reporter oubien enn zournalis ou kwa ki se swa. E nou pe travay dan sa mond la e ki nou pe ramenn. Donk, nou bann valer fer ki nou pa pou koz manti, nou pa pou invant zistwar, nou pa pou invant zistwar pou fer sansasion, nou pa pou fer tou sa bann zafer la. Nou pou ena enn platform ase korek, e nou kapav fer zot konfians, bann linformasion ki pe vini laba. Alor, nou'nn koz boukou sur le media. Se vre, savedir, mo refer enn summary kouma mo fer dan lot video. Nou ena le media ki inflians tou dimoun, dan le konsian e dan le sibkonsian. Nou pa rann noumem kont a ki pwin nou pe les sa afekte nou, bann dimoun otour nou e bann peti. E mo panse sirtou bann peti, li pe koumanse mintnan, depi enn zenn az, bann zanfan gagn zot premie portab 9 an, oubien mem ena bann zanfan 4 an ki pe marse ek bann tablet, pa kone kouma zot ena enn tablet. E zot pe gagn akse sa bann zafer la, mo trouv sa mem dan bann fami pros. E tou sa bann dimoun la expoze avek sa bann resours ki ena an lign la. Alor, se enn responsabilite ki vinn de de kote, de lapersonn ki pe poste an lign e de lapersonn ki pe konsom sa bann media la. Alor, lapersonn an lign, li, li bizin konpran ki so bann lopinion pa kapav vinn bles bann dimoun ki pe poste, savedir bann lezot dimoun ki aktif lor sa bann rezo sosio la, li pa kapav ofans dimoun e li pa kapav permet bann zafer ki alalong pou fer bann lezot dimoun rant dan trou. Bann overexposure, bann zafer pornografik, bann lopinion, bann conspiracy theory, pe koz manti lor bann rezo sosio. Apre osi, ena bann dimoun ki pe gete, zot bizin kone kot sa zot al rode, kouma to'nn dir, to'nn al enn plas, to'nn pas tou letan gagn bann content to pa kontan, me ariv enn ler, to bizin demann to mem, be ki to'nn al fer laba? To nek plegne a sak fwa, sak fwa to pe gagn lamem zafer, me ariv enn moman kot to mem to pe rod sa, ena enn zafer ki apel algoritm, dimoun nek plegne, zot gagn mem kalite video. Me algoritm, seki to like, samem to gagne, seki to comment, samem to gagne. Alor, nou ena, nou osi enn responsabilite sur bann zafer media ki nou pe gagne lor nou bann portab, lor nou bann lekran. Se noumem ki batir sa bann feed Instagram la, seki nou like. E vwala, se enn responsabilite de de kote. E mintnan, nou bizin matir avek seki nou fer an lign. E nou partaz sa matirite la e nou explik dimoun bien kouma fer, nou servi li pou labonn rezon. Exakteman. Donk, nou ena, kan nou dir media, nou dir konteni. Donk, tou konteni, fim, dokimanter, se sa ki nou pe dir media. Apre, ena bann prodikter de konteni ek bann konsomater de konteni. Yes. Apre, ena platform kot lekel konteni la pe et delivre, kot tou le de zwenn. Konsomater, prodikter, zwenn lor bann platform, e se sa ki nou pe dir, nou pe dir ki se enn sfer d'inflians. Konpran ki li inflians dimoun. Li inflians dimoun, mo kapav dir 100 %. Seki nou tande, sa, mo terminn lor la. Enn zanfan, li grandi, li get so paran azir, se sa ki li pou aprann. Li pou tann li dir bann zafer, bann paran pou dir li bann zafer. Me tou seki li trouv so bann paran fer, samem li pou fer. Konpran aster kan nou dir media kom enn sfer d'inflians, nou bizin take over, parski boukou dega inn arive, nou bizin esey retablir enn lord ou enn proprete, si nou anvi dir, pou ki nou ena bann konsomasion sin e sof de bann informasion mediatik. Mersi. Alor, bann oditer, mo swete zot inn kontan seki nou koze azordi. Jean-Maurice inn dir zis bann laverite, bann laverite vre, kom nou kontan dir an kreol, bann laverite ki pa neseserman biased. E sa, seki nou dir la, se bann konportman ki ena lor bann rezo sosio, li vinn de bann dimoun dan nou kote e bann dimoun ki dan bann lezot sfer. Li pa koumadir nou, ek nou bann dimoun, si nou met li koumsa, se nou pe panse zis bon kiksoz. Se enn responsabilite e se bann mank de matirite dan tou sfer partou. Yes. E la, nou fer apel, biensir, a bann profesionel di mond mediatik. Donk, sa lemision la, li konsern bann profesionel dan sa sfer ki apel media, pou zot gagn inpe konsians, e nou pe fer apel a bann kretien ki trouv dan sa sfer la, ena ta profesionel, hein. Donk, le travay de la Chambre de Commerce, se de travay avek eux pou ki nou amenn nou bann valer dan zot sfer. Alor, mersi boukou bann oditer, zot inn ekout nou. Mo espere ki zot inn aprann bann kiksoz e partaz sa video la. Pa bliye like e on se voit sur le prochain épisode.